Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, yián to ekkán breaking news. Hodún hodún Rohingyar mackor ókkol, mackor ókkol de, ailot fori bilot fas óiye de manúic iín. MyRC card olla buli maincóre encourage goré de dahá zar. MyRC card or babute te nize baze no zane. Te nize baze foriyó no sa. Ki likké de nan. MyRC card hoó de yián ki? Añára Rohingyattu loli ki faida? Añí hás gorí onoráre modot goríbolla sair. Eddúr modot onorá añár hotá gín buzó. MyRC card loile no dóribo no hoó fulice, immigration e no nizaibó goi no hoó. Tuáñra loilé faribá, no loilé faribá. Zetaráttu niki card asé, tará loilé faribá. Zetaráttu niki card nái, tará yó loilé faribá. Ín loi dóribo de. No dóribo no hoó no, dóribo, eri dile dit fare, loi zaile dit fare. Ehón ehón onorá hoi faro. Zedún maincé niki register goijjé de manúic asé, ínor habos na reference nombor zibá di fathaiye, híba sailé de eri di fela de asé. Dui lombor habos loi eri di fela de asé. Dui lombor card loi eri di fela de asé. Lakki hoó de íba. Toi eçé kissú kissú mackor ókkol kolat diya, Rohingyar mackor ókkol nize baze fori no fare ek duiya, ABCD alphabet tará no sine, híine encourage goré de dahá zar, ín hoó de házot aibó. Eçé ki likké sai. Yián office hottú kúlli yián sai agottú. Yián aijja dedde no, no, aijjar mamala óiye de no. Eçé lamattú leká dekó tuáñra, añí tir mari di. Te bade dekíba de. Deikko, yián hoótte 2020 made. Aijja kúille de no office án. Kiyólla aijja kúille fangori maincóre dawot dotte. Maincóre loibolla kiyólla hoódde nin. Yián ammade ki leikké sai. Fori faro to. Matár demak asé to. Noóile ar zone gín buzíyo. Ar zone hoódde ín fúniyo. Ki hoódde na. Lamatte ki leikké de. Yián made ki leikké. Prevent them from the committing illegal activities. Mane, hítara card annan dóille, card annan zodi dórodde óile, tara hóraf kam goitte dhoraibó, ar sáte hóraf kam no goríbo, hénnan olla buli card ín diya zadde bana. Ar sáte uttí ki leikké sai. E bout tarar Tracking Refugee Information System. Tuñí hoddúrot asó, hon zagat táko, tuáñr address, tuáñr honókkan sis, tuáñr qualification, bekkún hókumotor hañsé zana tákibo. Tuñí loijjó faidda óngole uddá tuáñre añí dóri félai fari fán, hé system íba goródde. Íba sáte ezazot no de uddá, TikTok uddá ezazot no de, kiyólla refugee re uore hámala óiye de, refugee re uore hóraf gorí system banaiye de, nanolla buli TikTok uddá leká ín dekíle ezazot no de. Itarar moksód ki? Malaysiar hókumotor moksód óilde ki? Manúic ínore holot gorí felon, holot felai don. Bormar embassy card or mesal diye manúic íbe. Sóiyi hénnan. Embassy card hoódde íba Bangladecitta banai felon, bidecitta banai felon. Tuáñra nize baze Arkanor zobinot mazé ói Rohingyar feçottú ói Bangla boni bane. Zetarattú niki elóm nái, zetarattú niki ekkán hoóde hoór mazé fañssán buzí feli, uttor dóin no siné, manúic ín loi faribó de. Zetará niki buzé, nizor gari nize honnúa de yián zane, hítara no loibó. Yá yó direct embassy card ódde loi no dóde, maincóre holot félai felon. Embassy, MyRC card ódde nan, añí tuáñra onoráre hoóir, totally no loiyó. Honó faida nái ennantú. Honó faida nái. Maincé dahádde, encourage goródde añí hoi fari, fúinni. Yián ehón kúille fangori maincé hoór online or mazé logai, hoóde zetará niki elómdar asé, tará loiyé, hon maincé loiyé de elómdare. Loibá de ki, híyanor benefit ki faiyédde? Ham goitté ezazot diyé né? No de. Bank or account kúlite ezazot diyé né? No de. Fulice no dóribo hoóde né? Dóribo. Immigration e no dóribo hoóde né? Dóribo. Tar kiyólla loi foredde? 500 tiañ dóri di bosóror mazé kiyólla loi foredde? A za loi gura gura fuain hodún laturi laturi fuain, ek macor mazé tin din ham gorór. Kiyólla encourage goródde? Kiyólla ítarare zaibolla dawot dótte tui? Uttor dóin no sino, nizam mari táikko. Video banaibólla, like loibolla, share loibolla cesta no goijjó. Koumolla kissú faida ófan ham goijjó.